Hai bayap song norok hanya hai lamsogo ani chennelo ani channel ni bumungka TIPRASA JAITI haike bayap song sing bini salai 21 days ang 20 din kapro bo norok video khlai kenor ani 20 din video banai manai tini ani togrok 21 din ka baike bayap song tei naidi ani togrok tini 21 din 21 days 21 din borok 1 kg 300 gram ka baike bayap song 21 din 1 kg 300 gram 1 kg 300 gram norok weight সব সময় শুই নাইদি 14 দিন ওয়াইসে সুদি 21 দিন ওয়াইসে সুদি আমা হাই খেলে 21 দিন পরে 25 দিন সুদি 26 দিন সুদি 28 দিন সুদি আর পরে 32 দিন সুদি আমা হাই খেলাই নরক weight সুই থাংদি তামনি বাগেঙ্গে সাপ্তাহ গাইছিন পর weight সুমা পরে আপাতত जों ভ্যাকসিন রেবলা ভ্যাকসিন রেখাঙ্গে টক জরা চেঞ্জ ওংলি ফাयो বইনি weight চেঞ্জ ওংই थाथांनाय Eke baya songo 21 din जों swrwnglainai tini vaccine rwnani din ang miya norokno saka 20 din saka tui huda sudu tui huda khani di vaccine rwna swkang tini 21 din kaka 21 din ang vaccine rwnai tai 21 din vaccine rwbai ma porebo 22 din ang tui khaniya tui khaninai abobo sudu tui huda কোনো বিথি তারদি কোনো মেডিসিন তারদি আমো হাই খেলাই খানিনাই আর পরে বাইপ সং খানিমা পরে 23 দিন সিমিকাই আম বিমারেল রনাই বিমারেল 25 দিন বা 26 দিন জরতে রনাই আর পরে বাইপ সং বিমারেল রমানি পরে ব্রুটন নি হাयो ব্রুটন গাय आं 27 बा 28 दिन सिमी आं रुइ थांनाय बायप सं आबनि टकनो नासिगै निनि weight no नासिगै यूज खलाइदि बायप सं ब्रुटन बिमारेल नि परेंगाय ब्रुटन आ बिथिन बुंतमा ब्रुटन आबनरो यूज खलाइ माने हाके बायप सं तिनि बाहायके वैक्सीन रनाय पुलानो botol kaham ke suai ang naji bayap song noro 3ta ro botol nukhona o 3ta botol ready khlai pai khang sui 3ta botol ready khlaima pore oro tui kaham ready khlaijak omo hingkai vaccine rwbai ang o tui kaham no khaninai amo hai khlai bayap song tini vaccine rwnai जों vaccine ni bumung 21 day watai sarnai lasuta vaccine rwnai bayap song norok nang phunukuna lasuta vaccine bo hadinge songnai lainai a vaccine bahaikhe haike bayap song norok nukhuna oro lasuta strain nei je vaccine lasuta 21 day 21 day ba 21 din rwjangnai obo lasuta hinai season khonaro lasuta je debraglani lasuta strain vaccine ni bumung tai bini logiwo manowo water abo hingkai pure abo hingkai bini bithini logiwo free of cost mannai obo norok vaccine tu bukhangai no vaccine ni logi free of cost o bini logi abo manai abo जों ta bhaikhe rwnai abo salani bayap song norok ang kisa achuk jorao o video no khlaimani bagai bayap song kisa problem tongo phatar gandra gundra rok aboni bagai ang norok no khuluk phunuknabo kisa bejal wngwi tongkha haibono bayap song ang je mansak ang norok no phunuknai je ani mansak ang norok no bahaikhe obono saplnai obono norok no bewa phunuknai haike bayap song obono saplna bagai जों metha swkang khulukna granai metha khulukma pore जों mono metha khuluknanai haike bayap song no khunaro ang metha khulugoi paima pore bukhuk nukhuna norok je gana khainai di bayap song nukhuna norok bukhuk plastic hai abo nukjakha taga oro जों aroni bithino जों sapulnai obo hingkai ani tok 100 ta ba abo 100 ta ni bagai 100 dose ni ang o vaccine tubukha norok 200 dose nakha 200 dose mano 500 dose phayo te 1000 dose phayo mane 1000 ta chicks ni phayo 2000 chicks ni phayo 500 chicks ni phayo mane 500 ta tok tongkhai 500 ta tok ni nang vaccine adi 200 ta tongkhai 200 ta tok ni nang vaccine adi 1000 tongkhai 1000 ta 1000 ta tok ni nang vaccine nadi ganle 100 ta sibla aboni bagai ang 100 ta ni 100 dose ni ang o vaccine tubukha vaccine bung hain norok no te sairo 21 day o taisero lasuta strain ni bayap song kai tabuk obono जों o bisingni bithi norok oro bisingni bithi bang norok no khuluk phunuknai bayap song je mansak butui haiyeng tongbo haringe nailainai
hadi bayap sang norok nang phunukna bagui ang o je bukur tongmani o bukur no kisa chiri sibika o bukur kisa chiri sikangkai norok nukha oro bithi kaisa lori tongmani obono vaccine obo belai kheno maintain khlaina obono sob somoi bono 2 থেকে 3 degree ni under tonina nangnai bayap sang norok bazar tubo borof bai tubudi o vaccine no tai nogo tuboi fridge bisingo khlai toniphadi sobsomoi 2 থেকে 3 degree ni bisingo mane no thanda o tonina nangnai bayap sang bono se kutungo tonikha oro je bacteria to je kwthang bacteria to mani bo thei thangnai gai vaccine rwani ni kono meaning kring thani meaningless jeng thanai vaccine phano kono samung khlai thana de bayap sang jeng khulogoi jeng tam use ma khlainai syringe suci use ma khlainai karon oro bono kono khaipon tikhlaina no pai kare jeng bono a water bai khlai sapulangkai se syringe use ma khlainai bayap sang o syringe noro bazaro painani manthogo haike jeng use khlainai hingke bayap sang norok no ang phunugui maliya saisung video khlaina nangma bagai saisung video khlaina nang saisung no tuino oro bisingo dana nangmani bagai haike bayap sang ang tui o je water sung bin logi mani vaccine ro pura abo sung logi ni atui o bisingo dai paikha norok no khana bayap sang oro je tola kusung ungoi saka o phena kai tongmani bayap sang obono ahaike tinbar ahai khlaidi amte hingena oro golojak thangbai sung tabono khulogoi sung tini water bai rena ba mane tui bai renai aboni bagai boyungo ang tui bai sapuloi resine bayap sang sapuloi rebaima pore ang o vaccine borno khani sinai phari bayap sang norok nang hai phunuknai ang o bukhukni bokhok khulogoi naka haike norok ani oro vaccine nukhana bayap sang bokhok sakani je bokhok tongmani obo nang uthugui nama pore tabo ang tuio sapul sinai hade nailene hingke botol bo thani ready khlaijak nukhana bayap sang anile 100 jodi 100 tok ba botol jodi thainai tui bo norok je ungna moto kharadi o vaccine robai bo bayap sang norok a vaccine bisikta tonni adha ghonta ba 1 ghonta kahirokta tonni di hingkai vaccine rwna niyam to norok saimano mokolo rwimano thopsa khalai ar jangai manai tongo tai bukhugo chari mano tai kaisa hingkai tui bai bori mano hingkai 21 dino last sutano hingkai last strain hingkai tui bai ruo bayap sang hingkai vaccine no joti 15 minute bara ta toni di 15 minute kakhana vaccine no borok togrok nungbai hingkai khibiridi tui 15 minute ni bisingo ta toni di amobo borok nungbai hingkai khibiridi hingkai botol no kaham kai sui sibidi hingkai nungbai moto khlaiui redi bayap sang karon vaccine reaction second 3 ghonta kahirok ba 1 ghonta kahirok nung tok no tui ta khani di hingkai borok abo jodi rwkhaino nung sibanya moto rwkhaino borok o tui no kang tongma ba vaccine bo nungjak tui hingkai bongni sago bo kaham wngnai tamo haita mane kok bujidi tabuk tui vaccine reaction 1 ghonta swkang tonijak hingkai borok tui kangjaknai je phuru nung o botol no rwio hingkai borok kangjagui o tui no nungui sibinai hingkai nung logi boni vaccine bo wngui thaka omo hai khlai bayap sang tai tui belai thandakna nangnai abo norok muchung nar dingkang oro sapul sinai tabo bayap sang naidi norok oro kisa sapulka tai kisa tongmano hingkai oro sapul sinai sapul baima pore hingkai bayap sang tabo ang o tui no sapuloi o tui no sapul sinai nukhana norok tui bisibang thaiya tui no sapul sinai vaccine je rwjak sapuloi tabo ang tongno rwsinai bayap sang hadi nailene jeng tep hadi hingkai bayap sang hai noro norok nukhana ro je borok ang ready phaikino ang o tui botol vaccine tui botol ready phaikino nunglaimani norok nukhana nadi dol boti khe nung tonglankhe borok karon ang borok no 1 ghonta kahai tui khania tonikha borok ta ada to chai tongnai hingkai vaccine o tui botol ready phaikino borok tui kangjagui tui nunglaikha dol khaiui norok nuk tongkhana ro horni video ba bayap sing kisa sere ngapang mano epe norok botol to nuk tongno botolo je tui nunglaimani amo tabo logi borok vaccine rwjak tui bong thangka
Ngete bayap song baksa norok oro nukhana baksa thui tongo o thui tongjar no hingkai kisa rwgui sojawi khanidi karon borok jodi thui tongkhangkai borok o tui ajungsa o je nangnai rok nangbai khengkai borok tui mano yang thangmano tui mano yang hingkai tarmane borok vaccine rwjakliya amo hayung thanai amoni bagui jotonono waisa wainai rwgui khakhani kaino borok o jaga hayung nangphaiui o tui no nangnai hingkai jotono vaccine rwjagui thangnai amo hai khlaina ro vaccine de bayap song tai o video ni bisingtui nini swrwngmung mankha hingkai nang comment khlaidi tai share khlaidi bayap song tai video ni sajak khai norok please umko subscribe khlaina tapok de bayap song hasno jotonono hambai.